Ndaguha inkuru mwana, ndaguha inkuru, na wewe uyiha abandi mwana, uyiha abandi mwana. Ikirundi c'Abarundi. Tuyagire sogoko. Patrice Ntafatira. Kuri ino ndwi turamutse twihweza izina umugore. Abahinga mu Kirundi ntibahuriza ku itsitso ry'izina umugore. Bamwe bavuga ko rikomotse ku itsitso go ryumvikanira ku izina urugo. Abandi bati rikomoka ku itsitso gor ryumvikanira mu kimoso umugoregore. Burya bompi bavuga rumwe kuko muri gor harimwo izina urugori, uvyize neza rigobotowe naryo mu izina urugo. Izina umugore rero rigobotorwamwo amazina yibanga 9: abagore, akagore, amagore, ibigore, ikigore, ingore, ubugore, urugore n'utugore. Indangura kintu rero y'izina umugore iri ubwoko butanu. Iya mbere, umugore n'umuntu w'igitsina gore kenshi na kenshi yubatse yamara ata kindi azwiko, yitwa kandi murundi kazi. Agacamugani: ikimenyere c'umugore gikubita urusha imfizi, umurindi w'umugore uhinda uhera, umugore w'intarabona serihaha, umugore musani wabo yaramiriye umwami, umugore muharakeye yakinguriye Imana. Igisokozo: sokwe niruze, sokwe niruze, umugore araharandaba ntampage. Ifoto: sokwe niruze, sokwe niruze, ingoma iri hano irabanze, umugore afise inda. Akajajuro nako: umugore yavyara abana bapfa yise umwana misigarura musura. Mugenzi we bahuriye kubatirisha abana mubaza ati: wafashwe n'iki ngo wite umwana ruramusura kandi hariho amazina meza umukiriza kirato nkawe yari gutora? Uruwundi ati: wewe wize kaminuza ko wise umwana karire kinyana n'ingene igisogorore kinuka. Umugore yabwiye umugore mugenzi we ati: tamba utarike ingwe yariye wa mugabo wawe yakwamiza akamahiri. Uruwundi ati: napfakaye ntawupfa hose. Indangura kintu ya kabiri: umwe muri babiri bubatse urugo akaba ari watwara imbanyi. Uwo mugore yitwa kandi inarugo, umukenyezi, umupfasoni, umutambukanyi. Agacamugani: imbigira mbizi yabira umugore yaritse, umugore agusumvya gutambikiza ugapfa umutabuka, umugore wisama arasama rugasiba, umugore w'uwundi ntamara agahinda, umugore musangira amata ntimusangira amazi. Igisokozo: sokwe niruze, sokwe niruze, kirakica kica, umugore mu ntaba z'urugo, sokwe niruze, sokwe niruze, mfise umugore yanse gusaza. Igishusho: sokwe niruze, sokwe niruze, umugore wanje n'uwawe baragwana hakabura uwunesha uwundi. Amenyo. Akajajuro: inkoko yarakoreye umugore aramarera ati: korora ndabukure mu cibo. Rukendekende umuhungu wa Rukende yakubise umugore yibungenze indirakoroka ati: rakabona ikorotse bahora batubwiriza kuvyara ku rugero, batukarongora umugore yonze gasamanda. Ati: ngwano z'abami bubu nashatse umugore nzohungana ku rutugu. Batirukana uwo muzanano yarongoranwe n'umugore wawe Samanda. Ati: nzomubera se na jewe umugore andereye si umwe. Bati gasamanda rukarongora umugore w'uwundi. Ati ahubwo nari nkwiye impembo. Amajambo mperekeranwa rero y'izina umugore: hariho guta umugore, kwahukana canke kwirukana umugore burundu yamara we atari bwati ngata, kwabira umugore, kurongora umugore akitwa mukawe bwite, umugore w'ingare, umugore aganza umugabo gushika aho urwo rugo wogize ngo ruramutswa umugore, umugore w'impeta, umugore yaraganye n'umugabo imbere y'abaserukira Imana n'intwaro. Hariho rero amazina Manuel Nkeshimana yahaye abagore nk'abo: Cendeza cambogoye ndezuruja n'umugabo. Uwa kabiri, igisoroma ndandura. Uwa gatatu, ikinyenzi makwaka. Uwa kane, koya ka mugabo. Uwa gatanu, karabadukaka nakaryoshe ntikaryumwe. Uwa gatandatu, cinyo c'imbarike cabaritse Nyarurembo. Indangura kintu ya gatatu: umugore n'umukobwa basavye irembo canke akowe mugabo ataragira ubugeni. Akajajuro: batereka gushaka kurongora umugore mubi Samanda. Atabeza ntimuzi ko mubantwara kuva kera. Batikoranura n'uwo mugore atakira isugi Samanda. Atigira ntaka abagabo mwemanga ingene muzi ko atakira isugi. Indangura kintu ya kane: umugore n'umugabo aganzwa n'umugore ku buryo wogira ngo urugo ruramuswa umugore. Uwo mugabo yitwa kandi Umugabo umugore iryungane. Naho mubona mu kuvuga yihanukira, amaso yafyuye, imitsi yaranze, uwo mugabo muhira n'umugore abushitse, kuko mukiwa kirakuvuga agaca nyoba nyoba. Samandari arasinziriye, abagabo baje kumurondera babaza umugore wiwe bati: "Wa mugore wawe ari hehega wa mugo?" Samandari arandamuka ati: "Urugo ruramutswe umugabo." Indangurakintu y'izina umugore mugabo ryoryo ni izina ry'urunani umugore mugabo. Umugore mugabo ni umugore yibako akifata bwa mugabo w'ijambo n'ishaka, maze umuravye ugasanga araruta abagabo batari bake. Iryungane. Uburundi burafise umugore mugabo yitwa Inamujandi, mugabo atigwa mu mashure kandi ari mu mparugwa bagwanije abanyamahanga n'akarenganyi mu Burundi. Ndabakengurutse no kumwonga no ku mugezi naho kundwiza. Cari ikiganiro Ikirundi c'Abarundi, mugitegurirwa na Patrice Ntafatira. Yego.